Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir, yawqghaq yawqnavluf-anr yawzeu baw lafkhoer dawqcawq tiqpov par puq lar ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqduimaf-anr hawtoeq-awr pir-awr bosav naeqlaf-eu baqdanae, iqnan keuvni aqduimaf yadaef yajawr keuv-awr, iqnan keuvni aqduimaf saf ya ghawr nya-euq ma. Teumirnae, dzeur yaf-eu jawr aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, ya ja sawr yaf-euq, ya ja geuf yaf-euq lof-aer durni, heu jawr lafkhoer khawfni aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Dzeur yaf-euq mirnan dzaw nga laer ngeur nar, aqduimaf-anr Miqyaer nae pyurshuir myawqganq bifnaeq laf-eu baqdanae, Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf ghaq tiqkawv lof-aer ya yurgeuf yaf-euq ma. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq ghaq maqlor. Maqngeur nar, ngaer ngaer jawr nae, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer maqya aerkhof-eu lawnar khawfni, aqnymr Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de laer aqyawf-anr aerkhof naeq-awq de. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf lafkhoer kharjav-eu jeq dawqtawvluf, pyurshuir myawqganq dawqtawvluf, Miqyaer jawrgar nae oe-euq jeq pyeuf-eu taef mae. Aqyuif aqnyir-or, Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyawf-anr bae guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu taqngaer de. Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawkhav khav-aer jaceuq-awq. Iqnan nga laer ngeur nar, aqduimaf nyiq kawv tiqkawv-anr urler ma. Nyiq kawv tiqkawv heu-aq, aqgeujeq garkawv nga laer aernar, nawq-euq daefzir lafkhoer nawr tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr yapuq yamawr-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr huiqkhof naeq-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer janoeq jasawr geuflar ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf daefzir lafkhoer hawngae tiqjawr, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr aqduimaf yapuq yamawr yaf-euq ma. Aqjox nga laer aernar, aqda aqma maqaer, aqghoe aqmuir, aqyuif aqyawr, aqyuif aqnyir ghawqmya ghaq caw deuq maqngeur nar, khaqdzerzaq miqzaq, zaqdeuq oepa oema deuq ghawqmya ghaq-anr aqdui yamawr dzeur yaf-euq ma. Tsawrhaq khoerdeuq-anr bimawr naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de Miqyaer-or laer aqduimaf ya aerkhof naeq-euq mae. Tiqpov-aq nar, aqdui tsawrhaqzaq pyeuf-eu baqdanae, tsawrhaq khoerghaq-anr aqduimaf aqyuif aqnyir yapyeuf taf-eu khawf, guiqlanq maqhuiq ni, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer maqaer ni aqduimaf jawrnya mir-a. Tsawrhaqzaq aqdui ha-anr yawmuiq jeq janrnaeq laf, yawmuiq jeq mrnaeq laf khawfni, Miqyaer-or, tsawrhaq heughaq ngaq-anr yawmuiq jeq mrnaeq laf-eu guiqlanq huiqma laer, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu khawf, maqaer khawfni, Miqyaer-anr guiqlanq-anr maqnoeq keuvni aqduimaf jawrnya mir-a. Teumirnae, tsawrhaqzaq aqgeu ghaq maqkaq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer bijawr naeqlaf-eu, bimawr naeqlaf-eu guiqlanq huiqma laer Miqyaer-anr bae aerkhof naeq kar-eu. Aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, tsawrhaq khoerghaq naeq-aer yamawr taf mawr dzoer-awr, tsawrhaq khoerghaq naeq-aer cawq ya cawq-eu baqdanae, Miqyaer guiqlanq-anr maqjaceuq-aer, tsawrhaq khoerghaq-anr yamawr dzoer-euq guiqlanq-anr khawf maqnoeq keuv-aer, khoerghaq-anr nuima parpaer, ja bu ja doer, aer doer aer doer-aer aqdui ha jawrnya mir-a. Teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqgeu ghaq-anr yapuq yamawr-eu khawfni, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer aqduimaf aerkhof naeq kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv tiqkawv heulof-aer jav mae. Zaqmiqzaq tiq ghaq, zaqmiqzaq deuq uiqler-awr nae Jarlif dzaw gar ir-awr nae-euq, yawqha-euq khaqdzerzaq yawmuiq yawdoer garkawv aqcawq-anr jamaeq naeq mae jer. Ardanq bae ngae-aq, zaqmiqzaq heughaq jov-aer nga laer ngeur nar, or laer, ngar Miqyaer-anr yawr jaceuq le. Ngaq-euq khaqdzerzaq heughaq nuima khawfni muiq-eu laer-aq, aqyawf ngaq-euq nymrshawr jir lafkhoer yawr-aer hawmuiq yawr-aer bosav nya-eu laer-a laer, ardanq bae ngae-aq heulof-aer aer-a jer. Khoertav nar, naqliq arlaf arlaf-aer aqyawf-euq khaqdzerzaq aqjox-aer doer-eu, aqjox-aer maqmuiq-eu, aqjox-aer laf-eu garkawv khoer paraer ganr lef-a jer, naq ghawqmyanrni lawr. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv-eu kawv-anr aqjeq laer bi dzawgeuf mawf nga laer aernar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer khawfni, guiqlanq-anr noeqkeuv-eu navmaqtser noeqdoer-eu jeq myaqjeq lar mae. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer-aer ma. Guiqlanq-anr noeqkeuv-eu navmaqtser guiqlanq-anr noeqdoer-eu jeq, tsawrhaqzaq-anr noeqdoer-eu jeq myaqjeq lar nya mir-a. Aqduimaf daefzir lafkhoer aqjeq baqda mirnae heulof-aer pyeuflar laer aernar, aqduimaf-euq nuima lafkhoer tsawrhaq khoerghaq-euq maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq na-euq guiqlanq-anr maqnoeq mawrnya-eu baqda mirnae mae. Guiqlanq-anr maqnoeq mawrnya-eu baqdanae aqdui ha-euq nuima lafkhoer noeqdoer-eu jeq, aerdoer-eu jeq, guiqlanq-anr maqnoeq mawr-eu jeq myaqlar nya-eu mae. Teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqgeu ghaq maqkaq yawmuiq jeq mrnaeq laf nar, khoerghaq-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awr, khoerghaq-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu taqngaer de. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymr aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer haw-awr nae tiqkawv lof-aer yawnymr nymr laer janoeq jasawr geuf-awr dzawgeuf lar ma. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 4 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aqjox-aer aer-eu nga laer aer nar, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr Miqyaer nawmaf-anr bifnaeq-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, ngaq-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngar aqmyanluf jaceuq ma jeq. Tiqpov bar nar-aq de, ngaq-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngar aqmyanluf jaceuq ma. Aqsurghaq baqdanae ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nga laer aernar, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq baqdanae, aqyawfmaf baqdanae ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Aerkhawf ni, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-aq, arnavni muiq-a, arnavni doer-a laer aernar, guiqlanq huiq khof nanr paq-aer ghae mae laf laer aernar, ma. Aqjeq mirnae aernar, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq, aqyawfmaf yawkaq garkawv jav-eu mae. Iqdaeq iqcae jav-eu mae, armur birpav-eu jav-eu mae. Hawr-eu maqmuiq maqtsaq-eu lafkhoer yawdaef daef-eu, tanqpanq aqmawr mawrkawr uqduq tanq-eu arlawq ghawqmya jeq ghaqkhaer Pawrluv nuikhanr maqshir paq-aer, Miqyaer nuikhanr maqshir ni yawdaef daef-eu jeq ghawqmya jeq jav mae. Teumirnae, yawnymr nymr laer aer lef ngae tiqjawr, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-aq, aqyawfmaf aqcawq lof-aer maqmuiq keuv-a, aqcawq lof-aer maqcar keuv-a. Aerkhawf ni, ghaqkhaer Pawrluv tsawrhaq teudeuq baqdanae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer khawf ni aer ma. Aqda aqma tiq ghaq yawqha-euq zaq aqcawq lof-aer maqmuiq keuv, yawqha-euq zaq aqcawq lof-aer maqnya keuv, maqbym keuv khawf ni, Miqyaer-or, ngaq-euq zaq heughaq baqdanae nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiqma laer aqduimaf Miqyaer-anr bae guiqlanq huiq khof naeq kar-eu. Maqngeur nar, ngaqma heughaq ngaqda heughaq aqcawq lof-aer pyurshuir maqpov nya khawf, aqcawq lof-aer tsawrganr maqanr khawf, Miqyaer-or, ngaqda ngaqma heu baqdanae nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyawfnyaf ngaq-euq daefzir lafkhoer bi urlar naeqlaf-eu, ngaq-anr ngaqda ngaqma laer bi kur naeqlaf-eu heu nyiq ghaq-anr guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aerkhof naeq kar-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer kharya puq yamawr le-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, aqcawq lof-aer maqnya keuv, aqcawq lof-aer maqbym maqbyaev khawf ni, khoerdeuq baqdanae Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Khoeruqtaf, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 28 yawzaq 15 lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Lormav meuq-anr jawr-eu jan-eu tsawrhaq deuq ngamaf garkawv yagaq-awr, Aqbirlaev laer kur-eu meuq hawr-eu Saqlaqsmrlaq laer kur-eu meuq-anr keuvni oe-awr, ngamaf-anr tanqpuq le-euq mae. Aqyawfmaf-anr Pawrluv yamawr ngae, nuima ghaq tiqtiv par anrlar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Heugar tiqpov par nar-aq de, aqyawfmaf-anr Pawrluv yamawr ngae, nuima ghaq tiqtiv par anrlar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq heudeuq ghaqkhaer Pawrluv-anr teunav nav-aer maqsiq nya. Ghaqkhaer Pawrluv-anr khawf maqmawr haw-aq. Aerkhawf ni ghaqkhaer Pawrluv-anr mawr dzoerlar-awr, ghaqkhaer Pawrluv-anr ghaq biflar-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv-anr ghaq biflar-euq mae. Jarlif lafkhoer aertaq-euq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr yatanq puq ngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv nuima ghaq tiqtiv par anrlar-euq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawq-euq daefzir lafkhoer aqsurghaq maqkaq, yawmuiq jeq mrnaeq laf-eu jeq jav nar, tsawrhaq khoerdeuq-euq guiqlanq-anr taqngaer. Yawjeq majeq aer ngae, nawr zaq pyeufluf ngae, nawq-anr cawba-awr sanqbof bi dzaw naeqlaf-eu, nawq-anr cawba deuq-euq guiqlanq-anr tiqjawr-iq taqngaer. Nawq-euq saqlaq saqma deuq-euq guiqlanq-anr tiqjawr-iq taqngaer. Nawq-euq pudae lafkhoer jawrluf-eu aqyuif aqtsu deuq-euq guiqlanq-anr taqngaer. Nawqpiq nawqbawr nawqda nawqma, nawqmuiq nawqghoe aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-eu guiqlanq-anr nawr taqngaer. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq, aqduimaf mrpaq-aer ghae-eu gardeuq pyeuf mae. Iqnan aqdui Kalizaq deuq mrpaq-aer ghae-eu gardeuq huiqdui dui-eu gar tiq hmq pyeuf-eu mae. Aqgeu jeq gar nga. Tsawrhaqzaq-euq guiqlanq-anr maqngaer ni, Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqmyanluf jaceuq jaceuq-aer daef-eu heu-aq, aqduimaf-euq gardeuq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, le-eu maeqhu paw yawdaef daef davlef ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq aqgeu ghaq-anr yapuq yamawr le-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer yawmuiq jeq mrnaeq laf-eu maqaer, aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawq-anr jaceuq ma. Tsawrhaq heughaq baqdanae nawq-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a Miqyaer-or laer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv noeqmawr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq laer, iqnan yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nuisar-eu laqkhaq caer-eu jeq za luf-ur.